السلام عليكم. نحاول نديرو deuxième exercice en comptabilité analytique. Donc on a une entreprise spécialisée dans la fabrication de costumes pour le cinéma. Elle a deux produits phares, un blouson homme et un blouson femme. Les deux blousons sont fabriqués à partir d'un même tissu spécial et toute la production s'effectue dans un atelier qui utilise 3 mètres de tissu 1h30 de main d'œuvre directe pour un blouson femme et 2 mètres de tissu et 1 heure de main d'œuvre directe pour un blouson homme. L'heure de main d'œuvre coûte 57 dirhams. Au début de la période, il y avait 36 750 mètres de tissu en stock à 45 dirhams. Donc l'état du stock عندنا 36750. D'autre part, il y avait 4250 blousons hommes à 170 dirhams et 9651 blousons femmes à 240,32 dirhams blouson. Donc, au cours de la période, les achats ont été 147 000 mètres de tissu à 44 dirhams le mètre. Donc voilà l'état du stock, les achats, produits, etc. Donc, tableau de répartition primaire des charges indirectes se présente comme suit. On a deux centres auxiliaires et principaux, l'approvisionnement, l'atelier et distribution. Voilà, puis l'unité d'œuvre, on a 1 mètre de tissu acheté, nombre de blousons produits, nombre de blousons vendus. Donc, on va suivre la méthode de CMUP, coût unitaire moyen pondéré. La production de la période, il y a 17 000 blousons pour les hommes et 32 170 blousons pour les femmes. Et l'état de vente, voilà. Donc le travail à faire, premièrement, c'est compléter le tableau de répartition des charges indirectes et calculer les résultats analytiques pour les blousons hommes et les blousons femmes. Donc, ce qu'il faut savoir, c'est que les deux questions sont des questions standards qui se posent souvent dans tous les exercices. Donc, une fois عندك واحد l'exercice, première question, c'est compléter le tableau de répartition des charges indirectes. Puis هنايا يقدر يطلب منك résultat analytique ou bien il va demander coût de production، ولكن إذا بغى منك كلشي، donc il va demander résultat analytique. Donc première question, c'est tableau de répartition des charges indirectes. Donc toujours on commence par tableau de répartition secondaire، كنقلبوا على l'administration puis manutention. Une fois trouvé les deux montants، كنضربوا في هاد les chiffres et on remplace. Bien sûr، في الاخر غادي نديرو tableau de répartition secondaire. Donc باش نديرو هادشي هذا هو خصنا نديرو واحد المتراجحه. Donc on va dire que l'administration est égale 11750 زائد 5% ديال ال manutention، و on va dire aussi ال manutention est égale 63500 زائد 10% ديال l'administration. Donc ce qui fait هادي هي المعادلة ديالنا. حنايا عندنا l'administration تساوي 11750 زائد 5% ديال ال manutention، و puis عندنا ال manutention تتساوي لنا 63500 زائد 10% ديال l'administration. Donc voilà، كنحاولو هاد M هدايا نعوضوها بهاد l'écriture هدايا. Donc voilà، كيولي عندنا ال manutention égale، كنمشيو bien sûr jusqu'à trouver que la manutention est égale à 65000. Une fois trouvé هاد ال manutention هدايا، on va le remplacer في المعادلة الأولى. Donc manutention تنعوضو هنا ب 65000، كنحسبو كنلقاو l'administration تساوي 11750 زائد 005 fois 65000. Donc on fait le calcul بال calculatrice، on va trouver 15000. Donc خصنا نرجعو ونحطوهم bien sûr في le tableau de répartition. كنحطو هنايا moins 15000 لقينا في l'administration، وهنا ناقص 65000 في ال manutention. Ce qui fait هنا لقينا 15000، كنحطو 15000 هنايا، كنضربوها في 10% كتعطينا 1500، كنضربوها voilà في 15% كتعطينا 4500، ainsi de suite. Puis هنايا لقينا 65000، كنضربوها في 5%، voilà كنحطو le montant هنا، كذلك هنايا نضربوها في 10% تعطينا 6500، كذلك في les autres pourcentages. Voilà، وغادي نلقاو ال tableau de répartition ديالنا هنايا كيولي بحال هكا. Donc après ملي كنضربو في les pourcentages كنجيو وكنديرو ال somme، يعني كندير مجموع. هنايا كنلقاو صفر، كذلك هنايا صفر. Donc هذا ملي كن ajouter على هذا، عندنا هنا ناقص، كنقصو منه هذا هو كيعطينا zéro، وكذلك هذا هو هذا مع هذا كنقصو منه هذا 15,000 كيعطينا كذلك zéro. Donc toujours في les centres auxiliaires faut trouver هنايا les zéros، sinon راه درنا شي خطأ في ال calcul ou bien هنايا في هاد les équations، هاد les deux équations هذا. Puis بالنسبه l'approvisionnement، l'atelier، distribution، كنديرو لهاد هذا هما كنديرو لهم ال somme كنحطوه هنايا. Aussi هنا كنديرو ال somme كنحطوه هنا، وكنديرو هنا ال somme كنحطوه هنايا، وهنايا تنكتبو tableau de répartition secondaire. Donc voilà بالنسبه لل tableau de répartition secondaire. دابا غندوزو les unités d'œuvre. Les unités d'œuvre، قلنا l'approvisionnement، عندنا le mètre de tissu acheté. Donc ils ont parlé de l'achat. نمشيو هنا les achats. Les achats ont été de 147 000 mètres de tissu. Donc غنجيو لهاد 147 000 وغنديروها في ال nombre d'unités d'œuvre 147,000، كنحطوها هنايا. Puis كنشدو هادشي اللي لقينا في ال tableau de répartition secondaire، كنقسمو على 147,000 pour trouver هاد ال coût ديال l'unité d'œuvre. بالنسبة l'approvisionnement bien sûr هي 1,25. De même غادي نمشيو كذلك l'atelier وغادي نشوفوهم يقولنا bien sûr blouson produit et cetera، وكذلك في ال distribution يقولنا par exemple blouson vendu. هنا غنمشيو la production، هنا غنمشيو la vente. La production غادي نلقاو voilà 49,170، كنشدو هادشي اللي لقينا هنا نقسمو على هذا، كنلقاو ال coût ديال l'unité d'œuvre في l'atelier. Aussi بالنسبة لل distribution كنشدو هذا هو كنقسمو على 52,000 كيعطينا 8.14. Donc نرجعو نتأكدو من هاد l'atelier و distribution. Donc في l'atelier قال لنا ال nombre de blousons produits. Donc voilà تنمشيو، مادام هما هضرنا على ال produit، ال blouson produit، تنمشيو la production. عندنا la production، عندنا 17,000 blouson homme و 32,170 blouson femme، c'est-à-dire كنديرو هادو بجوجهم اللي غتعطينا 49,170. Donc une fois trouvé هاد ال montant، هاد 49,170 كنحطو في ال nombre ديال l'unité d'œuvre. Donc 49,170 كنجيو كنحطوها في ال nombre d'unités d'œuvre، كنشدو هاد ال montant اللي لقيناه في ال tableau de répartition secondaire في l'atelier، كنشدو هذا هو كنقسمو على هاد ال montant هذا هو، كنلقاو 19.22 le coût d'unité d'œuvre. Même chose بالنسبة la distribution. في la distribution قالنا le nombre de blousons vendus. Donc le nombre de blousons vendus يعني la vente و les ventes ديال la période، كان عندنا 19,000 blousons homme و 33,000 blousons femme، تنديرو ال somme كنلقاو 52,000. Donc 52,000 كنحطوها في le nombre ديال l'unité d'œuvre. Donc voilà 52,000 حطيناها هنايا. تنجيو كنجدو هاد ال montant هذا اللي لقيناه في tableau de répartition secondaire، كنقسمو على 52,000 كنلقاو 8.14، وهذا هو ال coût ديال l'unité d'œuvre pour la distribution. Donc dernièrement دابا سالينا ال tableau de répartition secondaire ديال les charges indirectes. Donc خصنا نعرفو بان هاد l'approvisionnement كندخلو ديما في ال coût ديال l'achat. Donc ملي تنجيو نحسبو ال coût ديال l'achat ديال ال matière première كندخلو معاه l'approvisionnement. Aussi l'atelier تندخلو في ال coût de production. ملي كنجيو نحسبو ال coût de production ضروري ما كندخلو هاد ال coût اللي لقينا هنايا، كنضربوه، ضروري خصو يدخل في هذاك ال coût de production ديال les charges indirectes bien sûr. و aussi هاد 8.14 كندخلوها في ال coût de revient. Donc كاع هادشي غادي نجيو نشوفوه في les étapes اللي جايين ان شاء الله. Donc, puis deuxième question, calculer les résultats analytiques pour les blousons hommes et pour les blousons femmes. Donc, pour le faire, premièrement, خصنا نديرو ال coût ديال l'achat و l'inventaire ديال stock ديال tissu وندوزو مع les étapes pour arriver لهاد ال résultat analytique. Donc, نبداو premièrement بال coût d'achat. عندنا في les achats ديال ال matière première اللي هي ال tissu، كان عندنا 147,000 بال prix ديال 44، ce qui fait عندنا les charges directes هي ال prix d'achat ديال هاد ال tissage هدايا، عندنا 147,000 بال prix ديال 44. Puis عندنا في les charges indirectes هما les frais d'achat. عندنا 147,000، 1.25، 1.25 جبناها من tableau de répartition secondaire bien sûr اللي كتكون عندنا في l'approvisionnement. Ce qui fait كنشوفو هاد ال montant هذا هو كنقسمو على bien sûr هذا هو كيعطينا 45.25. donc هاد 45.25 هي اللي غادي نخدمو بها في المراحل اللي غادي تجي من بعد. Inventaire de stock كان عندنا au début ديال la période il y avait 36,750 mètres de tissu en stock à 45 dirhams le mètre. Donc عندنا 36,750 45، هذا هو stock initial. Alors que بالنسبة les entrées غادي يكونوا هما les achats. Les achats عندنا 147,000. ال prix ما غاديش نستعملو هذا، غادي نستعملو ال prix اللي لقيناه في ال coût d'achat. Ce qui fait قلنا بالنسبة لل stock initial هو 36,750 بهاد le coût ديال 45. بالنسبة les entrées هما les achats 147,000. ما استعملناش هذاك ال coût اللي عطونا هما، وانما استعملنا هاد ال coût اللي لقيناه هنايا. Donc حطينا 45.25 هنا. Donc كنديرو les calculs، هذا كنضربو في هذا كيعطينا voilà le montant aussi. Donc ملي كنديرو ال somme ديال هادو كنقسمو على هاد le montant هذا هو كيعطينا 45.2. Donc هادي هي ال méthode ديال ال CMUP، كنديرو ال somme ديال stock initial مع les entrées ونقسمو على total اللي عندنا هنايا في ال quantité. Donc voilà يعني كنقسمو هذا على هذا كيعطينا 45.2، وهذا هو ال prix اللي غنبداو نخدمو به. كنجي كنحطوه هنا وهنا وهنا. Ce qui fait خصنا دابا نعرفو شحال درنا ديال ال sortie. ال sortie ديال ال tissu هو ال quantité utilisée اللي درناها في la production. Donc نمشيو نشوفو la production شحال عندنا في la production. إذا عندنا هنا في la production عندنا 17,000 blousons hommes و 38,170 blousons femmes. Donc خصنا ناخدو بعين الاعتبار واحد المعطى عطاوه لنا في les données، c'est que une seule blouson ديال les hommes. Donc عندنا 3 mètres de tissu qui rentrent dans la production ديال واحد blouson ديال les femmes. Aussi عندنا 2 mètres de tissu qui rentrent في هذيك la production ديال un blouson homme. Donc عندنا بالنسبة ل blouson homme 2 mètres ديال les tissus. Donc blouson homme 2 mètres، c'est-à-dire غنضربو 17,000 fois جوج. عندنا ال quantité ديال les tissus utilisés هي 17,000 fois جوج، لأن كل blouson فيها 2 متر ديال les tissus. De même عندنا هنايا هذا غنضربوه في 3، 32,170 نضربوها في 3، لأن كل blouson femme nécessite 3 mètres de tissu. Ce qui fait la sortie اللي هي ال quantité utilisée ديال les tissus اللي هي la production غتكون عندنا هي 17,000 fois جوج زائد 3 fois 32,170، c'est-à-dire هاد le montant هذا. Donc هذا هو ال sortie ديال ال tissu. Donc كنجيو كنحطو هنا كنضربو في هذا هو كذلك stock final، كنشدو هاد le montant كنقسمو من تنقصو منو هذا هو اللي عندنا في ال sortie. Donc كيبقى لنا 53,240. Donc هذا هو quantité restante. Donc puis كنشدو هاد ال montant هذا هو. Donc واخا كنقسمو كيعطينا عاوتاني 45.2. Donc toujours on utilise هاد 45.2 déjà هنايا فاش درنا القسمة عطاتنا 45.2. Donc même opération الا بغينا نعاودوها هنايا عطاتنا نفس ال résultat. Donc voilà بالنسبة ل l'inventaire de stock. غندوزو دابا ال coût de production ديال blouson homme et coût de production ديال blouson femme. بالنسبة لل coût ديال ال production ديال blouson homme عندنا premièrement ال coût d'achat ديال ال matière première utilisée اللي هي les tissus. Donc استعملنا 17,000 blousons fois جوج، لأن chaque blouson homme nécessite 2 mètres ديال ال tissu، c'est-à-dire 34,000. Donc هاد 34,000 غنضربوها في هاد ال coût اللي لقيناه هنا اللي هو 45.2. Donc voilà le montant. Puis عندنا l'heure ديال main d'œuvre directe coûte 57 درهم. Donc bien sûr في le cas ديال ال blouson homme عندنا 2 mètres de tissu et 1 heure de main d'œuvre directe. Donc ce qui fait غنديرو 17,000 fois 57. Donc هنايا درنا 17,000 وما درناش 34,000 parce qu'on parle على les blousons. Chaque blouson nécessite 57 درهم pour une heure ديال ال main d'œuvre. Puis les charges indirectes عندنا 17,000، donc 17,000 ضربناها في 19.22. Donc عقلتي ماش قلنا l'atelier الاولاني اللي درناه في ال tableau de répartition secondaire؟ قلنا voilà بان 19.22، هاد le prix هذا هو كندخلو في les charges indirectes ديال coût de production. Voilà tableau répartition des charges indirectes. من هنا منين جبنا هاد 19.22 ودخلناها في ال coût ديال ال production، لانها كاينه في l'atelier، و l'atelier غادي يدخلنا bien sûr في ال coût de production. كنديرو كنلقاو هاد le montant هذا، كنلقاو هنا عندنا في la production عندنا 17,000. Donc كنشدو هاد ال somme هذا هو تنقسمو على 17,000، كيعطينا هاد ال montant هذا اللي غنبقاو نخدمو به، هاد ال prix هذا هو. Puis même chose كنديروه كذلك على ال coût ديال ال production ديال les blousons ديال les femmes. Voilà، كان عندنا bien sûr عندنا 32,170 ديال la production ديال les blousons femmes. Donc كنضربوهم في ثلاثة لأن chaque blouson nécessite 3 mètres ديال les tissus. Donc كيولي عندنا، voilà، كيولي عندنا 56,000 و 96,510. Aussi بالنسبة لل main d'œuvre اللي هي directe، كنستعملو pour la production ديال un blouson une heure et demie كيف ما عطاونا هما في les données. Donc كنديرو هنايا ماشي 17,000، تنديرو 32,170. 32,170 كنضربوها في 1.5 كتعطينا bien sûr واحد ال montant اللي كنضربو في هاد 57، puis كنشوفو واش غيعطينا في ال total. Aussi بالنسبة les charges indirectes ديال la production، تجدوها 32,170 كنضربوها في 19.22. Donc اللي جبنا من ال tableau de répartition des charges indirectes درناها حتى هنايا بالنسبة لل blouson homme، وعاودنا هنا بالنسبة لل blouson femme. Donc voilà، كنشدو هاد ال montant كنقسمو على هذا، voilà كيعطينا 240.32. Donc بالنسبة لل coût de production، toujours هنا كنديرو la production كذلك، هنايا 17,000 blousons ديال les hommes وهنايا 32,170 blousons ديال les femmes. كنديرو la production، ما كنديروش ال somme ديال هادشي هذا. Donc نشوفو l'inventaire ديال stock بالنسبة les blousons hommes et les blousons femmes. Donc نشوفو stock initial اللي كيكون معطينا في les données. بالنسبة les entrées تكون هما la production اللي هي 17,000، puis بالنسبة les sorties اللي هي ال vente اللي غتكون هي 19,000، وبالنسبة لل stock final كنجدو bien sûr هذا هو كنقسم منو هاد 19,000 هادي كيعطينا 2250. وكنحاولو نخدمو على les blousons hommes. بالنسبة les blousons femmes ديروها نتوما. Donc بالنسبة les blousons hommes كان عندنا في le stock 4250 en stock. Donc voilà بالنسبة لل stock initial ديال les blousons hommes. Donc même chose الا بغينا نخدمو حتى على les blousons femmes، هذا هو les stocks ديال blousons femmes، stock initial. Donc puis بالنسبة les entrées اللي هما la production، les entrées ديال les blousons، la production كانت عندنا بالنسبة les blousons hommes 17,000، بالنسبة les blousons femmes 32,170. بالنسبة les sorties هما ال vente bien sûr، بالنسبة لل blouson homme 19,000، بالنسبة لل blouson femme 33,000. Donc كان هو 4250 بال prix ديال 170 اللي كانوا عاطينا. Donc كنديرو ال multiplication كنلقاو، voilà. Puis بالنسبة les entrées اللي هي la production 17,000 كنضربوها في هاد ال prix اللي لقيناه هنايا اللي هو 166.62. كذلك بالنسبة لل stock initial ديال production ديال les femmes عندنا 9651 بهاد ال prix اللي كانوا عاطينونا. Donc بالنسبة les entrées درنا اللي هي la production كانت عندنا هي هادي، غنديرو بال prix 240.32 اللي جبناها من هنايا. Donc بالنسبة لل sortie اللي هي la production قلنا هي 19,000، و stock final كنجي كنشد هاد، voilà، ال total هذا اللي عندي هنايا اللي هو 21,250 كنقسم منه 19,000 كتبقى ليا 2250. Donc كيبقى ليا غير هاد ال prix هذا هو bien sûr اللي تنديرو الكمي كنستعملو، تنشدو هاد هذا هو كنقسمو على هذا كيعطينا، voilà، هذا. وهاد ال prix هو اللي كنبقاو نخدمو به، كنديرو هنا وهنا وهنا. Aussi بالنسبة l'inventaire ديال les blousons femmes عندنا بالنسبة. Voilà، بالنسبة لل total عندنا 41,821، كنقصو منو 33,000، كيبقى لنا voilà في stock final هو هذا. كيبقى لنا هاد 240.32، جبناها ملي جدينا هذا، قسمنا على هذا، عطانا هاد ال montant، كيبقاو يتعاود. هذا هو. Donc voilà بالنسبة l'inventaire ديال stock بالنسبة les blousons hommes وبالنسبة les blousons femmes. Donc عاوتاني نشوفو من بعد l'inventaire permanent ديال stock ديال les blousons hommes et femmes. نشوفو ال coût de revient ديال les produits hommes et produits femmes. Donc ال coût de revient يعني الثمن باش تقام عندنا هاد les blousons hommes، les blousons femmes. Donc عندنا في la production، ال coût de production des produits vendus عندنا 19,000، غادي نضربوها bien sûr في هاد ال prix اللي لقيناه هنا اللي هو 167.296، اللي هو bien sûr لقيناه في l'inventaire de stock ديال ال produits hommes. Bien sûr غندخلو les charges indirectes de distribution. Donc 19,000 fois 8.14، 8.14 جبنا من الطابلو ديال les charges indirectes، 8.14 جبناها من هنايا. Donc toujours la distribution كتدخل لنا في ال coût de revient، 8.14 دخلناها في ال coût de revient، ال tableau ديال ال coût de revient. Donc voilà، ملي كنضربو 8.14 كيعطينا هاد ال montant، كنجمعو هذا مع هذا. Voilà، كيشدو هاد ال montant كنقسمو على 19,000، كيبقى لنا هذا هو ال montant اللي غنخدمو به في المرحلة المقبلة بالنسبة les blousons hommes. Alors que بالنسبة les blousons femmes، même procédure، عندنا في la production 33,000، donc كنضربوها في 240.32. Bien sûr هاد ال prix منين جبناه؟ من الطابلو اللي قبل اللي هو هذا 240.32. Donc même production عاوتاني كنضربوها في 8.14، 8.14 جبنا من ال tableau des charges indirectes. عاوتاني كنديرو كنقسمو، كيعطينا 240.46، ونخدمو بهاد le coût. هذا هو في المرحلة الجاية اللي غنديرو فيها ال résultat analytique. Donc بالنسبة لل résultat analytique ديال les blousons hommes، تنشدو bien sûr chiffre d'affaires، اللي هو ال chiffre d'affaires هو شحال درنا la vente، وكنقصو منو ال coût de revient. Donc déjà ال coût de revient عندنا 19,000، غنضربوها في 175.436. Donc bien sûr عندنا blouson homme عندنا 19,000، و 175.436 جبناها من ال coût de revient. Donc يمكننا نهزو هاد الكتابة كاملة وكنحطوها هنايا. بالنسبة ل 19,150 هي بشحال درنا ال vente، عندنا 19,000 مضروبة في 250. Donc هذا هو ال chiffre d'affaires بالنسبة لل blouson homme. بالنسبة لل blouson femme، ال chiffre d'affaires هو 33,000 fois 320. Donc بالنسبة لل résultat analytique، pour reprendre، عندنا قلنا ال chiffre d'affaires هو prix de vente 19,000 fois 250، وال coût de revient كنهزوه voilà من الفوق، عندنا 19,000 fois 175.436. Donc même chose، même opération بالنسبة لل résultat analytique بالنسبة لل blouson femme، هو ال prix de vente، وبالنسبة لل coût de revient راه كنهزوه bien sûr من هاد الطابلو، هذا هو اللي هنايا. كان عندنا 33,248.46. Donc voilà بالنسبة لهاد l'exercice. نديرو exercice عاوتاني اخر ان شاء الله.